Masker, masker, ayo siapa yang mau beli masker? Ayo dipilih, dipilih masker kesehatannya. Ayo bapak-bapak, ibu-ibu, dibeli, dibeli masker, masker, masker. Murah meriah maskernya. Aduh, susah bener ya jualan masker ini. Dari tadi belum laku lagi. Aduh, ayo ngaso dulu dah. Lah, itu bocah kenapa? Kok mukanya dicoret-coret ya? Loh, kok begitu malah nggak pakai masker lagi? Oh no. Ayo samperin dah. Cil, Cil. Kenapa mukanya kok dicoret-coret? Nggak pakai masker lagi? Kenapa? Iya Pak, abisan kalau keluar kan kudu pakai masker. Ayah kagak punya masker Pak, jadi muka ayah gambar dah biar kayak pakai masker gitu. Soalnya ayah pengen banget keluar, ayah takut ditangkap petugas kalau kagak pakai masker. Oh gitu. Lah mendingan beli masker saya aja dek, murah loh, cuma 5.000 perak. Iya sih Pak, murah. Tapi ayah kagak punya duit Pak. Oh gitu ya dek. Ya udah, nggak apa-apa. Nih saya kasih satu aja. Ah, beneran nih Pak, dikasih Pak, gratis. Iya, nggak apa-apa, gratis buat kamu. Tapi harus dipakai ya maskernya, terus mukanya dibersihin, jangan dicoret-coret. Nggak boleh kalau keluar rumah tanpa pakai masker, bisa berbahaya. Iya Pak, iya. Makasih banyak ya Pak. Aduh, hore, akhirnya ayah punya masker, hore, hore.